Malawi tingopanga ka quick update kamene kangotipeza kumene nkhani yosakhala bwino, nkhani yomvetsa chisoni kuti tili pa mavuto kale ndi tikuziputiranso mavuto ena pa mavuto. Amalawi mwina mwamvetsedwa, ena mwaona, ena mukudziwa kuti Amalawi amene anali pa Durban ambiri asamutsidwapo before zadzulo zija, kuti ambiri mmene zimachitika zadzulo zija ali munjira ulendo wopita ku Messina fa kampu ija isintha, atseka drive-in, atseka sharewood, atseka chifukwa kunali kuteteza Malawi kuti akhalebe kumene kuja fa njira imene amafuna kudutsa anthu amatcha machiwa inalinso mbali imene kunali Malawi, ndipo poopa kuti pangachitike zipolowe boma la kuno linayesetsa ndithu kuwachotsa anthu aja onse mwachangu, ndipo onse akakhuthulidwa kuti ku Messina kumene apanga kampu ina imene ikuyembekezera kuti Amalawi ambiri azinyamulidwa kumene kuja kumapita ku Malawi. Koma zomvetsa chisoni ndi zakuti anthu aja atafika kumene kudzulo, ena afika dzana, ena anafika masiku apitawo, ndi anthu amakhala malo amene amakatchaja mafoni, kuyikako mafoni ndi malo amodzi otchajira mafoni, ndipo papeza kuti Malawi wina anaba foni ya Malawi mnzake, ndi anthu pokwiya atamugwira ammenya ndithu munthu uja mpaka nakupha, wafa ndithu, waphedwa ndi Amalawi anzake chifukwa anaba foni. Sitingawayike zithunzizi because ndikuti so Facebook kuti khanayo pa mavuto, koma zithunzi tili nazo za munthu ndithu wamenyedwa mpaka waphedwa. Ndi Amalawi anzanga, chonde ndinanenanso muli ku sharewood kuja, ndimandi amalipoti kuti pakumabwera anthu akumaba mafoni kwabera Amalawi anzawo, ena amabweretsa anthu ena. Nditangoganizani kuti mwachoka ku Durban mukangofika malo anyu ano kuti muzisungidwa, bomaso likhale kalikiliki kunyamula mtembo, mwana moti akunyamuleni wamoyo, mufuna boma liyambenso kunyamula mitembo mapitisa ku Malawi, zosakhala bwino. Wakubayo analakwitsa kuti ngwakufa, waphedwa. Tingo malangizo amene ndoti akuyenera kupita kwa amene atsala, fonso kuti alipo yekha amene mupanga zimene zomabera Amalawi anzanu mulipo kakulu, koma anzanu ndiyo wapita. Situpanga encourage mob justice. Ifenda Amalawi ndife anthu amodzi amene tili Amalawi odekha ndi okondana, tibe mbiri zimenezi, koma ngazambofika pamenepa sizinthu zabwino. Ngati mulipo ena amene munali naye limodzi munthu amene tikudziwa mavidiyo athuwa mukumaona makampu mafika ndithu tikumandi amalipoti, that's why so nati pasaso ripoti la kukampu konko fabale anthu amene tikumankhula nawo ena tinapanga direct napasa direction yakafika ku makampu kuti amakhala kuti yankhulabe maulendo onse onyamuka kumene kuti drive-in amakhala kuti yankhula afika kumene kundame atipatsira Amalawi zona tikupana tokha khani yake foni. Ndiye pala Amalawi ena tikulandiranso maripoti mwafika ku Malawi bwinobwino mukamba sopanga zipolowe kupsa mtima malingana ndi zinthu zina. Pali nkhani ine imene ndinayikamba imene kumandi abe mafoni, nkhaniyo nayisiya manja mwa akuluakulu kuti ayione kuti ayipanga bwanji, nkhani ya katundu wa anthu amene sanafike ku Malawi, katundu amene anachoka kuti ku Cape Town. Anthu amakhala kundifunsabe, inenso ndinasira akuluakulu aziyendetsa, amene anayambira kuziyendetsa pakanthawipo kuti aone kuti apanga bwanji, koma akuluakulu pempho ndilo kuti tiye ndisiyeni kuberana tokha tili pa mavuto tonse. Mzanu kafoni ndi komwe kumumberaso akafike ku Malawi mupanda foni sizedi. Ndiye ndiyepetseni komanso tisalange munthu malamulo kuyika m'manja mwathu, choncho pakhalaso anthu ena kumangidwaso pamenepo chifukwa choti apha munthu. Mwaona momwe apita ku Malawi
munkanso ni milandu ya mata chifukwa imeneyo maliro ameneyo aine aboma azatende ndipo pene apafufuzidwe zakhala bwanji na Malawi chonde ipani ndakutayira mtulo lanu koma nkhani imene yachitika lero usiku uno pa 1 July ku Messina kumene akusungidwa Malawi ndi imene zikomo update imene nanene ya ku Durban imene jationera mawa tayipanga kale komano tipo sitamawa zomwe kwambira Malawi sakutetse nthawi naufati gwana nkhani yachisoni imene zikomo bwanji kulikonse kumene muli ngati mwasala bwino inenso ndili bwino. Ulendo wathu umene tinanyamuka Sunday lomwe lathale unayamba bwino ndipono unali ukuyenda bwino, komano titangofika boda yoyambilira ya dziko la South Africa kunali kuchitika zinthu zambirimbiri. Tinakayimitsidwa pa garaja ine imene tinakhala pafupifupi 7 hours tisananyamukepo. Kuchoka pamenepo basi inaenda ulendo wa 30 minutes tukafika ku Beitbridge. Itafika ku Beitbridge basi kumene kuja tinakhala kwa pafupifupi 7 hours or 8 hours. Izatero yonjo kufufuza amene amasogolera basi imene ndi zinthu zina zokhuza paseyo amatilankhula kumati kuti basi kapena kuti mapepala basi imene atitenga palibe choncho siku loledwa kuti ilumphe boda ya Beitbridge kupita ku Mozambique, not ku Mozambique, kupita ku Zimbabwe. Titalumpha tafika Zimbabwe kulapezeka kuti kumene kujaso zochitika za Jesu kupeza kuti zosalokosoka kupeza kuti kusinthidwa basi imene inakwera ija tiwikira mu basi ina. Ndiyeno omwe amasogolera basi kapena omwe akusogolera basi zochitika zawo zinali zija zakuti akuma mkhangala wamangotigulisa sindondomeko ngati ya boma somene kukhalira kapena ndongoso ya anthu ena amene anatithandiza kuti anthu amene ku South Africa abwere ku nyumba. Pakupeza kuti anthu ndalama zakungozenzesa mwa njira ina kumazinyema kumangowapezesa anthu mabasi osadziwika bwino m'maboda ndi zomakhala zovuta. Ndilankhula pano tili pa Nyamapanda pa boda yomaliza ya Zimbabwe kulowa mu Mozambique. Tiyimire panopo pafupifupi sopano 10 hours or 9 hours sopano tili panopo. Palibe no chimene chikuchitika. And nzimayi amene akuyendesa zinthu zimenezi panopo wachokapo wapita kuti maofesi kupanga za mapepa komano nkhani yayikulu imene akupanga si mapepa komano akutenga ndalama za wanthu kufuna kuti azidye. Ndiye zimene akumachita zikumakangala kuyendesa mafilimu ena ndi mapulogalamu ena ngati mapepa chani komano cholinga chache cha iyeyo akukhala kupanga ndondomeko yomafinya ndalama osalipira bwinobwino mapasi wakuti ayende kuti akafike kumene ife tikuyenera kupita makafunzi. Dandaula lalikulu kuti tikuyenda ndi azimayi omwe ali ndi ana chokudya chikhala chovuta palibe chimene chikuyenda. Tikadandaula akulankhula zambiri nkumatilalatira kumakanga tife kuti tikulakwisa. Then mangofuna kuti tikuzisa ndi kupasana update imeneyi kuti panopo ulendo wathu uli chotere monga takhalira kale tikupangira mukasana mapedeti osiyanasiyana. Law enforcement are also here. This is the situation at the Consular General of Malawi in Woodmead. So you see there are so many people here that are still looking for assistance, but we can see also authorities and some well-wishers also erecting tents. As you know, this place is very cold. The people are sleeping outside, but they're looking for food, blankets, shelter, but also while they're waiting for more buses to take them to Messina to be cleared at the Beitbridge border post. So this is as it is now. There are more Malawians coming seeking for assistance.